Khapangni lukurok haino hai chwng chini swrangchatini bisingtwi norok thani o phai sokphai phunuknani bagwi tini oro phai sokphaikha elaka o. Puila o no chini dara no swngnai, nini mung tamo wngkha sakra? Ani mung khe to Sudhir Debbarma. Sudhir Debbarma. Tabuk to nwng khna khna je ADC chongmari twi autonomous hai khe prarthi bachalaijak, hai khe candidate hai diba, kwbangma chaita, tinta romwi bachalaijak, batai tonglaio. Abono twi nai sabono nwng tini support khaina muchung? Ang khe to support to eko chini Bubagrani dolono support. Taklaini bosoro ba bo oto dine phaiya, tabuk phai je nukjak phaikha, abono chini bwkha je aswk khe tongthoka bini bagwi chwng tai sana moto ya ta. Aswk khe aboni bagwino chwngbo bini bagwi chini je Horikanto elakani wngwi ba Gabodini amchaini wngwi jotono chwng bini supporter o je bini banaro phaimani pore aswk khe tongthoka, tak poito chwng sana sabaiya bini kok. Bini kokno tai sachini sai se kulmaya ta, bo tei khe chwng hamjakha. Lukuno, lukuni, bongni bini bagwi tamo tai sanai aswkni bara kuno ang khatung khaja aswk khe wngkha tai tini bono je chini amchaio Horikanto ba Gabodi chini o ADC village committee Gabodi elakaro je bono manwi nai tini jonosobha hwnwi manwi nai iko chwng tini hohom dohor khe bono lamsoknai kham bai ba. Hwnkhe tei kaisa swngna muchungmani hwnkhe, oro to tin chaita ba BJP tei IPFT jot wngwi bachajak bo tongo. Hwnkhe aborok bisingo borokno tamni bagwi support khaina muchung ya ba agi tamo rok khai tongmani nwng? Ang khe to agi CPM ni branch sompadok tongmani. Tar mane ang kunu jaga thangliya, jokhon te chini kwtalni lama jokhon Maharaj ringkha jotono no, hwnkhe ang tabuk waisa le bono nailai sina. Aboni chinta dara no chwng jotono salai ya kuinai chwng phailai bai khe ta, bono lamsok kha ta. Agi CPM ni tamo tongmani? Emne branch sompadok tongmani Horikanto 2 number ward ni. Oh. Hwnkhe abono nwng tabuk, abono khe tangwi support khailiya, bo tamni bagwi? Ang bono support khlailiya, mane no Maharaj ni bini je YouTube o nugo, ba bono je bwkha bai khe hamjakha, bono aswk khe hamjago hwnwi sai manliya, ang bini logi rwktharwi ma phaikha abo. Chwng jono protibasi chini logi joto tongo, para khe para, elaka elaka basi joto phaikha bini tole. Hwnkhe tei kaisa BJP IPFT jot bo tongo, abono khe tamni bagwi rwktharliya ba support khaina muchungjakliya? Ang je hamjakmani khe to ani bektigoto ba ang hai jodi no bui hamjakya tong, tei kaisa no ba abo to ang saimanya. Ani je bektigoto ba chwng jotono dol khe chwng mili je jukti nalainai, chwng support rwkha, bono hamjakha, bas obo bono chini ha bubagra, bono chwngno mwthangnai. Ang swngna muchungmani khe BJP tei IPFT jot wngjak. Borok bo Tipraland hinwi, Tripura, tamni sanai Tipraland bo borok sanwi tongo. Hai diba? Hwnkhe abono khe tamni bagwi nale tak bubagrani thani tangwi phai omo hai rok ko swngna muchungmani. Oh. Borok bo hani bagwi no sanai. Borok khe to abo haino je o ADC o jokhon te kwthalaikha, kwthalaimani bisingo tabuk chini NC babu ba Nebar Kumar babu borok ta Maharaj no kok rwkha. Kok rwmani phole je kokni kunu istihar narwkliya. Je aboni bagwino borok bo teibo chajakliya wngkha. Mane kokni mote kok borok kotorrok se kok rwma mote kok wngliya hwnkhe jotono mane ani ang khe ani mote khe ang hai wngjakha tei ko bui baksa to tongna jar jar mor mor ta bo hamjakmani bisingtwi abo jar jar hamjakmani bai jar jar bibak borokni ja chinta da cholilaimani bisingtwi abo to ken khe habwi saimanya borok bwkha o. Hwnkhe nokni parani mung khai tamo? Chini parani bumung khe to Horikanto para. Horikanto para. 2 number ward. 2 number ward ni. Agi CPM bo kaisa bo tongo, adong tongo ta. Adong himwi tongo ta chwng iko branch ni sompadok hisabwi. Ba o elakar Gabdi elakani motamuti samung khlai laikha chwng milogwi nagi bo. Hwnkhe tabuk hwnkhe bubagrano TPF, tamo Tipra Motha no support khaisi. Tipra Motha no chini oroni candidate tabuk. Oro candidate sabo? Oroni candidate hwnkhe to tabuk Ganesh babu. Bo Tipra Motha ni bachajak. Tipra Motha wngwi nai bo bachajak oro. Andro, hwnkhe norok o jaga, bo jaga vote ma rwnai. Chwng de under so chini o ani to jotono amar kheno phunuk rwkha, aro ma rwlainai ta. Tabuk chwng nogo nogo thangwi ba bura buri chwrwngno je sininani naiya na je under so hwnkhe to jotono sini o. Hwnkhe ya ano somari no rwdi hinwi chwng ma salainai. Hwnkhe khwnai mankha lukurok, chini channel nai tongnai Swrang Satini bisingtwi, belaino hambai, tamni hinkhe bini takhukni mung khe tamo hwnmo? Sudhir Debbarma. Sudhir Debbarma, khwnai mankha Sudhir Debbarma khuktwi, bo agi CPM ni kaisa adong tongmani ba himwi tongnai, kaisa neta hai khe tongmani tabuk phiya ba bo CPM no yakarwi, kubun no yakarwi tabuk chini bubagra ba bubagra no bo support khainai hwnwi 100% hinwi bo sakha, norok khwnai mankha teibo nai tongdi chwng teibo swngnai o lukurokno, o para rogo sabono support khainai aswkno joto nai tongdi chini Swrang Satino hambai. Haino hai chwng phai sokpai lai phikha, tei kaisa nokthaio, bono bo swnglai phinai, dada ni mung khai tamo wngkha? Deepak Debbarma. Deepak Debbarma. Hwnkhe omo bwswk ward rok kwlai? 4 nong ward. 4 number ward. Omo para khai? Gaudipara. Gaudipara. Hwnkhe tini to norok khna khna ma ADC chongmari twi, autonomous no twi he da. Hwnkhe tabuk to kwbangma, obo bachalaijak. He diba, vote candidate bachalaijak. Aboni bisingo, aro tongo, tamo sanai BJP, IPFT tei CPM he diba. Tei Tipra Motha bo bachakha. Hwnkhe abono twi, tamo sana muchung, sabono support khaina muchung? Support to tabuk Maharaj khai tongo. Maharaj no. Maharaj khai tongo. Hwnkhe agi rok khe tamo khlai tongmani? Agi to CPM khai tongmani. CPM khai tongmani. Hwnkhe CPM khai tong phuru o, ta agi to CPM khaio. Hwnkhe CPM no tamno yakarwi tabuk o bubagra no support khainani thangwi tong? Tamni bubagra no support khaima khe hani bagwi samung khai tongo bo. Abo bubagra no support ma khaita. Oh, hwnkhe bubagra no nwng support khai sinai. Hwnkhe agi rogo kono CPM tong phuru o, kono mama rok de tongna maya ni bagwi da omo hai rok Na, na, abono kono proshno ya. Aboni ya. Tamkhe bo hani bagwi tong ba, bono support khai sinai ta. Hwnkhe, omo hwnkhe oro bwswk family rok tong nong ta oro para? Eno to 76 family tong. Ha? 76 poribar tong. 76 poribar. 76 poribar. Okay, 76 family tongo khwnai mankha dara ni khuktwi. Dara mung tamo kamo? Deepak Debbarma. Ha? Deepak Debbarma. Deepak Debbarma. Deepak Debbarma, takhuk, dara, takhuk Deepak Debbarma ni bisingtwi chwng khwnai mankha. Dara ni bisingtwi, borok ni family 74 family tongo oro. Borok, totally borok tei kemno support khailiya, sudu bubagra no simi se support khai sinai. Omo hai khe borok ni uansukmung, borok ni khakamung omo hai rok tako. Hwnkhe aswkno jotono hambai. Khapangni lukurok haino hai chwng phaiphikha tei kaisa nokthaio, chwng swngnani bagwino, sabono support khai tong taklai o chongmari o, o ADC o chongmari no twinai borok rok kwbangma hohom dodom hai kwbangma walai toklai ni bisingo, nugwi tongo chwng, chini news ni rokni bisingtwi. Aboni bisingo chwng, tini lukurok ni support tam bo jaga khlainai, amono tini chwng tini swngnani bagwi o jaga haino hai chwng phaiphikha, phaidi chwng swngnai kwbangma dadu, tam sagadi. Mung Puniram. Puniram Debbarma. Hwnkhe nwng to khna khna, tabuk vote bachanai, prarthi khai khe candidate. Hwnkha hwnkhe sabono support khaina muchung? Tuma tabuk jengma ba hamjagwi abono nai chai cha. Mane sabono vote rwna muchung, mane Raja no nai chai cha. Raja no rwnai. Raja no rwnai. Raja no rwnai. Hwnkhe raja no rwnai, hwnkhe agi tamo party rok khai tongmani? Hai kwchak party khaima. Kwchak party khaimani. Kwchak party tamni bagwi khaiya, tamni bagwi bubagra no rwna muchung? Abo chwng ha nangna bagwi ma rwnai te. Ha narwkna bagwi. Ha nangnani. Hwnkhe ha narwgwi nai, mane ha narwkna bagwi nai, chwng o jaga vote o jaga chwng ma rwnai ta. Hwnkhe tai onyo party rok no, kebo, agi tongphuru o aborok kunda manma tong na khe maya wngwi da omo hai rok khe. Mampha maipha to ma nai ta. Hama hai ta. Je khlai tongo ba hai ta. Acha, acha, thik ase. Hwnkhe, khwnai mankha takhukrok. Khapangni lukurok haino hai chwng nugwi mankha, Gabordi hatio ba Gabordi parao chwng phai sokpaikha chini Swrang Satini bisingtwi, lukurok bwswk joratwi, bo party hai khe ADC village ni chongmari o ba autonomous no twi, o chongmari o bataimung rogo sabono tini support khainai, abono twi chwng tini swngna bagwi norok thani o nokni bwskango phai sokpaikha, ba o tini o elaka rogo sabono support khainai chwng nok nok brum brum thangwi nai, swngnai phaidi cameraman no twrwk twrwk khai phainani bagwi. Kisa yang phaikhe belaino, chini nok rok borok rok yang phaikhe belaino chanai. Chwng puilano swngna muchungo chini swrangchatini bisingtwi chwng tini phaikha nongni kami rogo, kamini mung khe, bumung kisa sagra di tamo. Kabadi para. Bumung, nini. Ani bumung da? Ani bumung khe Phudulu. Phudulu Debbarma. Hwnkhe tini swngna muchungmani khe chwng tini je ADC village ni bisingo tabuk autonomous no twi hai khe chongmari wngwi tongo. Abono twi tini nwng sabono support khaina muchung? Ang da Rajano. Rajano support khaina muchung. Agi khe tamorok sabono support khai tongmani? Agi o hwnkhe chwng kwchago tongmani, tabuk Rajani aro phaikha ta chwng tabuk. Hwnkhe agi rok khe je khlai tongphurugo tamorok mankha, nongni dukhu kosto bohai rok tongo, tabuk tamno buchiwi, tamno naisigwi bubagrani thani phaikha? Chwng khe tabuk bo bubagra ha rok se, chwng le ha saka se tongmani hwnkhe bini ha se narwkna hwnwi phaigo, hwnkhe ba chwng a ha o no ma tongnai hwnkhe ba chwng abono bono no ma rwna naikha da. Bono jiti. Jiti nani bagwi. Hwnkhe o je o jaga je kami rogo bwswk family rok tong na sai da man? Family rok to kwman tongo. Abo bwswk jani ang bo idea maya ta aswk. 200 rok. 200 rok tong na. Family. 200 family rok tong na hwnwi chwng khwnai mankha chini bai ni bisingtwi. Ang khe tini kwbangma jaga rogo nugo je party khainai kwbangma nok huk maya ba je sanma rok maya hwnwi khwnao. Abo hai rok khe tamo sana muchung agi rogo khai tongphuru boptwi rok mankha ba maya rok da tong? Agi to samani to tabuk chakri rok bo maya, bwsa bwtwi aswk BA pass khlai tongbaio ako, hwnkhe bo chakri rok bo maya, hwnkhe bo tabuk Rajani amol phaikhe mano mano hwnwi chwngbo chesta khlaiwi bono rwi naiya ta, bahai hwnwi. Chwngno rwda rwno rwya, tab to saimaya, chwng hai hwnwi bono rwna naio. Chakiri rok rwda mano hwnwi. Mano, mano, ani bwsa rok bo ujukti tongo hwnkhe ba, BA pass rok hani kwlai tongbaio, khe masa phano chakiri maya gwja, hani aswk kosto khlai porimani, thuya chaya khe porimani se kaisa phano phol nukya hwnkhe. Hwnkha khe abo chak dong je o para rok hwnkhe bwswk ward rok kwlai bo? Bwswk ward rok kwlai ang. Bwswk ward rok sai da man? O bwswk ward, 4 number ward na? 4 number ward. 4 number ward. O, 4 number ward. Omo hai rok ta, 4 number ward ni na norok? 4 number ward. Je nini chwrai chakiri rok maya hwnwi tongmani, abo khorok bwswk porijak chwrai rok, mane bwswk rok? Ani da masa. Masa? Chwla de bwrwi? Chwla. Chwla. Tai chini para o Gabodi 4 number ward to bwswk kwbangma tongo. Mane poriwi kwlaijak, kwlaijak tongo, BA pass rok wngwi khlaiwi tongo bebak no. Mane chakiri rok maya wngwi. Chakiri maya kwlai tongma khe ta. Hwnkhe abono twinai tini bubagrani thani o norok bubagrano jitiwi omo hai khe chakiri rok rwna mano. Abo hai khe bebostha khlaina hwnkha. Hwnkhe lukurok khwnai mankha na chini swrangchatini bisingtwi, chini baini khuktwi, borokni jwngjal tamo kwbangma sal kwdwk romwino chakiri maya, pori BA pass khlai tongbaio o Gabodi 4 number ward o hwnwi chwng khwnai mankha. Omono twino tini kwbangma kubun party khai tongphurugo kwbangma kwlaima tongmani bisingo tabuk bubagra phaimani o bubagrano party mane hai khe bo bubagrano pass khaiwi o chakiri rok full successful da khlai mano hwnwi borokni thani borokni koimung. Jotono nai tongdi teibo chwng phunuknai kami rogo, hambai. Haino hai chwng sokphaikha lukurok, norok thani o chwng sokphai phikha taisa haino hai, dara ni mung khai tamo? Bir Kumar Debbarma. Bir Kumar Debbarma. Para khai? Para Gaboddi Horikanto Para. Horikanto Para. Bwswk ward ni? Mo 2 number ward. 2 number ward. Hwnkha khe agi, tabuk to nwng khwnakha. ADC chongmari ni twinai kwbangma prarthi bachajak, kwbangma party tongo. Hwnkhe abono bisingo sabono support khaina muchung? Oh, ang support khai tongo, himwi bo tongo, chini Maharaja ni digi no Tipra Motha twi support khai tong ta. Khainai hinwi uansuk. Khai tong, khaisok tong ta. Khaisok tongo. Hwnkhe agi rok khe tamo party rok khaimani? Oh, agi chwng khlaikha CPM party khaikha. CPM ya, party yakarwi IPFT dolo thangkha. Hwnkhe IPFT dolo thangmani, IPFT song bai borok je gosimani, abo borok narwkliya kok. Jaga bo thangwi borok sogwi sogwi mayani bagwi chwng nongkhorwi phaikha aroni, aroni nongkhorwi phainai Tipra Mothano support khaikha ta. Acha, hwnkhe abo bwswk son rogo, bwswk son rogo nwng abo Tipra Mothano support khai tongmani. Hwnkhe tabuk tamno nugwi nai Tipra Motha o phaikha ba, tamni sanai Tipraland no, abo IPFT no tamni bagwi support rwna nailiya? IPFT no support rwna nailiya matlo no motwi je borok gosi thangmani ba je kok rwmani chwngno jonosadharon bai je kok rwmani, a kokni mote borok samung tang manliya ba tangna bo rwngya borok. Kaham khai aswk himwi maya borok, kaham khai sai maya. Chwngno haino Paharganjoro simi se borok chwngno bujogwi thokirwi tong sio chwng ta aswk siya ba. Obo hai khlainai chwngno haino motoi motoi hinwi phunugwi nai chwngno borok phaiki rwkha. Hwnkhe tabuk chwng nukha je o mobile rogo akorogo nugwi nai chwng Maharajano nugwi nai je aro aro bo je kam khai tongmani lockdown ni swkang thakya hoite twi nai je bo kam suru khaimani. Tamo bahai samung abo? O, abo boni samung no motwi rok wngkha chini o je lockdown phuru bo borok kwbangma no borok bairani borok no naharma nukha. O 10,323 jona master rok sikok sikika no bo help khai tongo, aborok no bo nukha, aborok tei no hamjagwi support khaikha ta. Hwnkhe tak nwng je samani, tamni sanai Tipra Mothano support khainani bagwi sakha. Hwnkhe agi to nwng o IPFT khai tongmani he diba? IPFT no borokni samung juda juda hamya nukmani ba nwng samani kok sichamani aborok khe boptwi hamya norokno thokai hwnwi samani amo hai rok tamo thokaikha, boptwi samungno twi nwng abo sana muchungmani? Tangwi thokaikha, matlab no thokaikha abono mo hai je chini oro tongnai leadership chini sai high level o tongnai aborok bo twinani rwngya. Chwngno mo hai rok hinwi sao chini ani logi aswk borok parani borok rok kwrwi phano ani oro borok ani logi o kwrwi phano ang uanaya amtwi rok rok hinwi sao ta hwnkhe amtwi kok rokno khwnaui chwng abo kokno twi bo wngkha arek dik de yang chini Maharaja ni wngkor samung tangmani nugwi bo hamjagwi khe chwng IPFT yakarwi phaikha. Chini oro logi borok bango chwng joto oro 2 number ward Gabordi 2 number hotte badrwi pura Jugal Kishore Nagar soka twi nai chwng obo pura capture khai joto nokha baikha. CPM hai khe ba Congress, BJP joto nokha baikha. Oro tongkhai mano bisi tongkhai chini ayang theke Jugal Kishore Nagar romani yang Ratanpur obdi bisi hwnkhe 10-20 bor tongkhai tongwi mano bising basang. Aswk rok wngnai. Abo tei khe bising basang tongnai khe sabo tongnai abo khe? Oko BJP hai khe ba o IPFT dol rok. Tongnai khe, tongnai khe. Tai khe pura nokhojak. Tai pura khe nokhojak. Hwnkhe abo bwswk nokni je 2 number ward o bwswk, 2 number ward o bwswk family rok tongo totally? Bwswk? 120 hoite 25 poribar. Bwswk? Emne total in total hwnkhe 360 rok kawana. 360 rok kawana family. Hwnkhe family bisingo phaimani hwnkhe tei bwswk rok tong khwna, tei bwswk koi family rok tong khwna? Bisi tongkha 10 hoite 15 jona family rok tong khwna bere. Omo hai khe tongo. Hwnkhe bumung taisa sapi. Ani bumung khai Bir Kumar Debbarma. Bir Kumar Debbarma, 2 number ward ni. 2 number ward. Tamo para hwnwi? Horikant, Gabordi Horikanto Para. Gabordi Horikanto Para ni bisingtwi chini ba kaka hai khe ba dada ni bisingtwi chwng khwnai mankha, lukurok norok nugwi mankha na sabono tini support khainai o ADC chongmari no twinai bo support bo, bo party no hai khe bo prathik no support khainai hwnmani kheno borok tini saka chini bubagra no borok support khainai hwnwi. Norok tem naitokni chini swrangchati bising tem nukmanai norok joto khapangni takhukrok haino hai chwng phailai phikha tei kaisa nokthaio bono swngnani bagwi, tamni sanai Gabordi ni bisingo no, Gabordi para o, 4 number ward ah jaga o borokno swngnai, norok to saimanna party tabuk to ADC village ni bisingo batailai tonglaio, CPM, BJP, IPFT no tei jot wnglai hai khe INPT tei tamni sanai Tipra Motha jot wngwi to batai tonglaio, he da. Hwnkhe omoni bisingo sabono support, mane vote rwna muchung, sabono support khaina muchung? Tamo? Bazaro. Sabono support khainai? Mane oro tongo. Raja no. Raja no support khainai. Ai, nwng sari. Sari bo nwng ba. Sabono support khainai? Raja no khainai. Raja no khainai. Bumung khe tamo sakara di dada ni? Rohim. Rohim Debbarma. Hwnkhe nini mung khai? Usarani. Usarani Debbarma. Hwnkhe norok agi rogo tamo party rok khai tongmani? First ai CPM khlaio. CPM khai tongmani. Hwnkhe tabuk khe bubagra no sinai. Hwnkhe agi rogo CPM khai tongphuru rogo tamo rok mankha, kono manwi ba mayangma bagwi da tini bubagra thani kha? Kono maya. Kono maya. Nokhung maya ta. Oh, tei kono maya na? Hwnkhe norok tabuk bubagra no tangwi hamjagwi vote rwna muchung, support khaina muchung? Tabo han bai wa sai thung. Mane hani bagwi bachajak ba bono support khailai sinai. Omo hai khe norok khakai tonglaio. Chongmari phaikha hwnkhe. Hwnkhe khwnai mankha takhuro, bukhurok, chini swrangchatini bisingtwi borok sao bubagrano support khainai 100% nugwi mankha. Phaidi chwng teibo chwng khwnai swngnailai phaidi twrwk twrwk khai nuklai. Haino hai chwng sok pai phikha, norokno phunuknani bagwi o kami o haino hai Gabodi bazar ni bisingo no khopjak, kaisa soba o ba para o, tini haino hai swnglai phinai chini bai no haino hai ma swng phinai, nwng to khwna khwna ADC chongmari no twi nai, kwbangma party bachalaijak kwbangma, tamni sanai kaisa batailaina bagwi batailai tonglaio. Sabono abono twinai tini BJP, CPM tei Tipra Motha tei Congress omo hai kwbangmano tabuk batailai tonglaio. Aboni bisingo sabono nwng support khaina muchung? Chwng da? Chwng khe rajano support khaina muchung ta. Rajano support khaina muchungo. Rajano khe tamni bagwi support khainai? Rajan da? Tamni sai tong abo sana swrwngliya. Okay. Hwnkhe rajano support khainai hai ta. Hwnkhe rajano support khainai bolte agi rogo tamo khai, sabno support khai tongmani? Agini rogo hinkhe to CPM sorkar no support do, tabuk hinkhe to rajano support do nai. Rajano support khainai.